Sempitnya kawasan parkir bagi jemaah nang ingin berziarah ke makam Sultan Suriansah, Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, menjadi keluhan bagi penjaga makam. Sedangkan jumlah jemaah nang berziarah baik warga Banjarmasin maupun luar daerah terus meningkat saban harinya, terlebih wayah akhir pekan. Sempitnya kawasan parkir bagi jamaah nang ingin berziarah ke makam Sultan Suriansah, Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, menjadi keluhan bagi penjaga makam. Lantaran bubuhan jamaah nang ziarah merasa kesulitan wayah memarkirkan kendaraannya. Bahkan kada sedikit jamaah nang berkunjung untuk berziarah menggunakan kendaraan roda empat nang maulah halaman makam menjadi tertutup wan kada bisa dilalui bagi jamaah nang berjalan batis. Bahkan jumlah jamaah nang berziarah baik warga Banjarmasin maupun luar daerah terus meningkat saban harinya, terlebih wayah akhir pekan. Demikian dipadahakan penjaga makam Sultan Suriansah, Muhammad Nor Yasin, wayah takoni Prima TV baisukan Kamis 19 September 2019. Pemerintah Kota Banjarmasin diharapkan, ujar Muhammad Nor Yasin, bisa membantu untuk melebarkan lahan parkir tersebut supaya bubuhan penziarah merasa nyaman memarkirkan kendaraannya wan kada mengganggu penziarah nang handak masuk ke makam. Menurut Muhammad Nor Yasin, sempitnya area parkir nang ada ini maulah kendaraan nang terparkir hingga memakan badan jalan, mengakibatkan terganggunya pengguna jalan nang lain, bahkan terkadang bisa menimbulkan kemacetan. Harapan kita nantinya juga salah satunya itu di antaranya fasilitas parkir kita belum dan sangat tidak memadai. Dan ini masih diusulkan dengan beliau. Dan sudah kayaknya sudah masuk itu. Kemarin kan ada apa namanya, proyek pertama itu sekitar beberapa miliar, kita kurang tahu, di antaranya menyelesaikan dermaga baik masjid maupun makam. Dan ke depannya insya Allah sudah ada laporan dari pemerintah kota akan, apa namanya, akan diadakan untuk fasilitas parkir untuk tidak mengganggu, apa namanya, lalu lintas di luar. Untuk meningkatkan jumlah kunjungan ke wisata religi ini, maka Muhammad Nor Yasin pun berharap pada pemerintah kota untuk mengadakan pasar terapung buatan saban baisukan Minggu di sungai di depan kawasan komplek makam Sultan Suriansah ini.